샬롬. Shalom semuanya. 다니엘 세미나에 들어오신 여러분들을 환영하며 또 축복합니다. Sekali lagi saya menyambut semua Bapak Ibu yang bergabung dengan seminar kitab Daniel dan juga saya memberkati di dalam nama Tuhan Yesus. 오늘은 16번째 시간입니다. Malam hari ini adalah pertemuan kita yang ke-16. 분량이 좀 많습니다만은 오늘은 다니엘서 8장 전체를 한번 살펴보도록 하겠습니다. Dan malam hari ini memang kita akan membahas satu pasal yaitu pasal 8. 이제 말씀을 영상을 한번 여러분들이 시청하시겠습니다. Dan mari kita mendengar Alkitab audio ini secara bersama-sama. Pada tahun yang ketiga pemerintahan Raja Belsyazar, nampaklah kepadaku, Daniel, suatu penglihatan sesudah yang tampak kepadaku dahulu itu. Aku melihat dalam penglihatan itu, dan sementara aku melihat, aku berada di Puri Susan, yang ada di wilayah Elam, dan aku melihat dalam penglihatan itu, bahwa aku sedang di tepi sungai Ulai. Aku mengangkat mukaku dan melihat, tampak seekor domba jantan berdiri di tepi sungai itu. Tanduknya dua dan kedua tanduk itu tinggi, tetapi yang satu lebih tinggi dari yang lain, dan yang tinggi itu tumbuh terakhir. Aku melihat domba jantan itu menanduk ke barat, ke utara, dan ke selatan. Dan tidak ada seekor binatang pun yang tahan menghadapi dia. Dan tidak ada yang dapat membebaskan dari kuasanya. Ia berbuat sekehendak hatinya dan membesarkan diri. Tetapi sementara aku memperhatikannya, tampak seekor kambing jantan datang dari sebelah barat, yang melintasi seluruh bumi tanpa menginjak tanah. Dan kambing jantan itu mempunyai satu tanduk yang aneh di antara kedua matanya. Ia datang pada domba jantan yang dua tanduknya, dan yang kulihat berdiri di depan sungai itu, lalu menyerangnya dengan keganasan yang hebat. Aku melihatnya mendekati domba jantan itu. Ia menggeram, lalu ditanduknya domba jantan itu, dipatahkannya kedua tanduknya, dan domba jantan itu tidak berdaya untuk tahan menghadapi dia. Dihampaskannya dia ke bumi, diinjak-injaknya, dan tidak ada yang melepaskan domba jantan itu dari kuasanya. Kambing jantan itu sangat membesarkan dirinya. Tetapi ketika ia sampai pada puncak kuasanya, patahlah tanduk yang besar itu. Lalu pada tempatnya tumbuh 4 tanduk yang aneh, sejajar dengan keempat mata angin yang dari langit. Maka dari satu tanduk itu muncul suatu tanduk kecil, yang menjadi sangat besar ke arah selatan, ke arah timur, dan ke arah tanah permai. Ia menjadi besar, bahkan sampai kepada bala tentara langit. Dan dari bala tentara itu, dari bintang-bintang, dijatuhkannya beberapa ke bumi dan diinjak-injaknya. Bahkan terhadap panglima bala tentara itu pun, ia membesarkan dirinya, dan daripadanya diambilnya korban persembahan sehari-hari, dan tempatnya yang kudus dirobohkannya. Suatu kebaktian diadakan secara fasik menggantikan korban sehari-hari. Kebenaran dihempaskannya ke bumi, dan apapun yang dibuatnya semuanya berhasil. Kemudian, kudengar seorang kudus berbicara, dan seorang kudus lain berkata kepada yang berbicara itu, "Sampai berapa lama berlaku penglihatan ini, yakni korban sehari-hari dan kefasikan yang membinasakan? Tempat kudus yang diserahkan dan bala tentara yang diinjak-injak." Maka ia menjawab, "Sampai lewat 2300 petang dan pagi. Lalu tempat kudus itu akan dipulihkan dalam keadaan yang wajar." Sedang aku, Daniel,
melihat penglihatan itu dan berusaha memahaminya. Maka tampaklah seorang berdiri di depanku yang rupanya seperti seorang laki-laki. Dan aku mendengar dari tengah sungai Ulai itu suara manusia yang berseru, Gabriel, buatlah orang ini memahami penglihatan itu. Lalu datanglah ia ke tempat aku berdiri. Dan ketika ia datang, terkejutlah aku dan jatuh tertelungkup. Lalu ia berkata kepadaku, Pahamilah anak manusia, bahwa penglihatan itu mengenai akhir masa. Sementara ia berbicara dengan aku, jatuh pingsanlah aku, tertelungkup ke tanah. Tetapi ia menyentuh aku dan membuat aku berdiri kembali. Lalu berkatalah ia, Kuberitahukan kepadamu apa yang akan terjadi pada akhir murka ini, sebab hal itu mengenai akhir zaman. Domba jantan yang kau lihat itu dengan kedua tanduknya ialah raja-raja orang Media dan Persia. Dan kambing jantan yang berbulu kesat itu ialah raja negeri Yunani. Dan tanduk besar yang di antara kedua matanya itu ialah raja yang pertama. Dan bahwa tanduk itu patah dan pada tempatnya itu muncul 4 buah. Berarti 4 kerajaan akan muncul dari bangsa itu, tetapi tidak sekuat yang terdahulu. Dan pada akhir kerajaan mereka, apabila orang-orang fasik telah penuh kejahatannya, maka akan muncul seorang raja dengan muka yang garang dan yang pandai menipu. Kekuatannya akan menjadi hebat, tetapi tidak sekuat yang terdahulu. Dan ia akan mendatangkan kebinasaan yang mengerikan. Dan apa yang dilakukannya akan berhasil. Orang-orang berkuasa akan dibinasakannya, juga umat orang kudus. Dan oleh karena akalnya, penipuan yang dilakukannya akan berhasil. Ia akan membesarkan dirinya dalam hatinya. Dan dengan tak disangka-sangka, banyak orang akan dibinasakannya. Juga ia akan bangkit melawan raja segala raja. Tetapi tanpa perbuatan tangan manusia, ia akan dihancurkan. Adapun penglihatan tentang petang dan pagi itu, apa yang dikatakan tentang itu adalah benar. Tetapi engkau sembunyikanlah penglihatan itu, sebab hal itu mengenai masa depan yang masih jauh. Maka aku, Daniel, lelah dan jatuh sakit beberapa hari lamanya. Kemudian bangunlah aku dan melakukan pula urusan raja. Dan aku tercengang-cengang tentang penglihatan itu, tetapi tidak memahaminya. 네, 오늘은 8장에 기록된 숫양과 숫염소 환상에 대해서 말씀을 살펴보도록 하겠습니다. Ya, malam hari ini kita akan belajar bersama-sama tentang penglihatan seekor domba jantan dan seekor kambing jantan. 다니엘서 8장은 크게 둘로 나눌 수 있습니다. Jadi kita bisa membagi pasal 8 ini menjadi 2 bagian besar. 첫 번째는 다니엘이 본 그 환상을 그대로 기록하고 있습니다. Bagian pertama itu adalah catatan tentang penglihatan yang dilihat oleh Daniel. 그리고 후반부에 들어가면은 다니엘이 본 그 환상에 대한 해석이 기록되어 있습니다. Sedangkan bagian yang kedua itu adalah penafsiran dari penglihatan yang dilihat oleh Daniel. 다니엘서 8장에 대한 내용을 설명하기 전에 먼저 이 다니엘서 8장과 관련된 영상 하나를 애니메이션 영상을 잠시 보여드리겠습니다. Ya, sebelumnya mari kita melihat film animasi ini yang terkait dengan penglihatan Daniel. I saw myself in the citadel of Susa, in the province of Elam, beside the Ulai Canal. I looked up, and there before me was a ram with 2 horns, standing beside the canal. And the horns were long,
but one of the horns was longer than the other, but grew up later. I watched the ram as it charged towards the west, and the north, and the south. No animal could stand against it, and none could rescue from its power. It did as it pleased and became great. The two-horned ram represents the kings of Media, Persia. As I was thinking about this, suddenly a goat with a prominent horn between its eyes came from the west, crossing the whole earth without touching the ground. It came toward the two-horned ram I had seen standing beside the canal and charged at it in great rage. I saw it attack the ram furiously, striking the ram and shattering its two horns. The ram was powerless to stand against it. The goat knocked it to the ground and trampled on it, and none could rescue the ram from its power. The shaggy goat is the king of Yavan, and the large horn between its eyes is the first king. The goat became very great, but at the height of its power, the large horn was broken off, and in its place 4 prominent horns grew up toward the 4 winds of heaven. Out of one of them came another horn, which started small, but grew up in power, to the south and to the east, and toward the beautiful land, Israel. The 4 horns that replaced the one that was broken off represent the 4 kingdoms that will emerge from his nation, but will not have the same power. It grew until it reached the host of the heavens, and it threw some of the starry host down to earth and trampled on them. It set itself up to be as great as the commander of the army of the Lord. It took away the daily sacrifice from the Lord, and his sanctuary was thrown down. A fierce-looking king, a master of intrigue, will rise. He will become very strong, but not by his own power. He will cause astounding devastation and will succeed in whatever he does. He will destroy those who are mighty, the holy people. He will cause deceit to prosper, and he will consider himself superior. He will destroy many and take his stand against the Prince of Princes. And yet, he will be utterly destroyed, and not by human hands. 예, 아주 애니메이션 8장 전체 내용을 재미있게 그린 것인데 영어로 나와서 얼마나 이해가 되셨는지 잘 모르겠습니다. Ya, tadi adalah film animasi dari Daniel pasal 8 ini. Jadi isinya adalah memang diambil persis seperti pasal 8. 다니엘서 7장에 다니엘이 본 환상과 또 8장에 다니엘이 본 환상을 한번 좀 비교해 보겠습니다. Pertama-tama mari kita membandingkan penglihatan pertama yaitu pada pasal 7 dan penglihatan kedua di dalam pasal 8. 우리가 2주 동안 다니엘서 7장을 통해서 다니엘이 본 첫 번째 환상을 이미 공부를 했습니다. Secara berturut-turut selama 2 minggu kita sudah belajar tentang penglihatan Daniel dalam pasal 7. 첫 번째 환상을 본 때는 벨사살 왕 원년 주전 549년이었습니다. Penglihatan pertama itu adalah terjadi pada tahun pertama pemerintahan Raja Belsyazar. 이것은 밤에 꿈속에서 다니엘이 본 환상이었습니다. Itu adalah penglihatan dalam mimpi di malam hari. 침상에서 보았습니다. Dan penglihatan ini terjadi di atas tempat tidur. 다니엘이 본 첫 번째 환상은 4 짐승 환상이었습니다. Dan Daniel melihat 4 binatang waktu itu. 한 가지 우리가 또 알아야 할 것은 다니엘서 2장에서 7장까지는 아람어로 기록이 되었다는 것입니다. Dan perlu kita ketahui adalah bahwa pasal 2 sampai pasal 7 itu tertulis di dalam bahasa Aram. 유태인들의 고유 언어는 히브리어입니다. Bahasa asli orang Yahudi itu adalah bahasa Ibrani. 히브리어에 비해서 아람어는 이방 나라 언어라고 말할 수 있습니다.
Jadi bahasa Aram ini adalah bahasa bangsa-bangsa asing. 그래서 다니엘서 2장에서 7장까지는 이방 나라 언어인 아람어로 기록이 되었는데 반면에 8장에서 1장과 8장에서 12장까지는 유대인들의 언어인 히브리어로 기록됐다는 것이 그 차이입니다. Jadi ada perbedaannya dari pasal 2 sampai pasal 7 itu ditulis dalam bahasa Aram, sedangkan dari pasal 1, 8 sampai 12 itu ditulis dalam bahasa Ibrani. 8장의 두 번째 환상을 우리가 방금 보았습니다. Dan tentang penglihatan kedua itu telah kita lihat tadi dalam pasal 8. 이것은 벨사살 왕 3년 주전 546년에 다니엘이 본 환상이었습니다. Ini adalah penglihatan yang dilihat oleh Daniel pada tahun ketiga pemerintahan Raja Belshazzar. 다니엘이 대낮에 이 환상을 보았습니다. Dan Daniel melihat ini pada waktu siang. 그리고 그 환상을 본 장소는 을레 강변이었습니다. Sedangkan tempat dia melihat ini adalah di tepi sungai Ulai. 다니엘이 본 그 환상의 내용은 숫양과 숫염소 환상이었습니다. Isi dari penglihatan ini adalah tentang seekor domba jantan dan seekor kambing jantan. 이미 설명했습니다마는 8장에서 12장까지는 히브리어로 기록이 되어 있습니다. Seperti saya sudah jelaskan tadi, dalam pasal 1, 8 sampai 12 itu tercatat atau tertulis dalam bahasa Ibrani. 이제 다니엘이 본 그 환상을 또 자세히 한번 살펴보겠습니다. Sekarang mari kita melihat dengan secara detail penglihatan yang dilihat oleh Daniel. 3절과 4절을 보면은 다니엘이 환상 가운데 본 숫양 환상인데 일반적인 그런 양과는 조금 다른 그런 모습의 환상이었습니다. Di dalam ayat 3 dan 4 dikatakan bahwa Daniel melihat seekor domba jantan tetapi berbeda dengan domba yang biasa. 양은 두 개의 뿔이 있습니다. Tanduknya dua. 다니엘이 환상 가운데 본 그 양은 뿔 하나는 짧고 또 다른 뿔은 길고 그런 아주 특이하게 생긴 양이었습니다. Jadi seekor domba jantan yang sangat unik karena yang satu tanduknya lebih tinggi dari yang lain. 보통 양들은 이렇게 무리를 지어서 다니는데 다니엘이 본 환상의 그 양은 혼자서 지내는 그런 양이었습니다. Dan biasanya domba itu adalah binatang yang suka hidup berkelompok. Tetapi penglihatan Daniel melihat bahwa domba ini hidup sendiri. 양은 매우 온순한 짐승입니다. Dan domba adalah binatang yang sangat jinak dan lembut. 그러나 다니엘이 본 그 양은 온순하지 않고 동서남북으로 좌충우돌하는 그런 사나운 모습입니다. Tetapi domba yang dilihat oleh Daniel ini adalah domba yang tidak tenang, tetapi menanduk ke barat, utara, dan selatan. 그리고 5절과 6절을 보면은 숫염소가 등장합니다. Dan di dalam ayat 5 sampai 6 muncul juga seekor kambing jantan. 이 숫염소는 일반적인 그런 염소와는 아주 다른 그런 환상이었습니다. Dan kambing jantan ini juga berbeda dari kambing yang biasa. 이 숫염소의 출처는 서쪽, 즉 그리스입니다. Dan kambing jantan ini datang dari sebelah barat, yaitu Yunani. 이 염소는 한 곳에 머물러 있지 않고 발이 땅에 닿지 않을 정도로 온 지면에 빠르게 다니는 그런 염소였습니다. Dan kambing ini tidak menetap di satu tempat, tetapi ia melintasi seluruh bumi tanpa menginjak tanah. 염소의 뿔이 둘인데 이 염소는 뿔이 하나이고 두 눈 사이에 현저하게 솟아나 있는 한 개의 뿔이 있었습니다. Daniel melihat bahwa ia tidak bertanduk dua, tetapi satu tanduk yang aneh di antara kedua matanya. 이 염소는 분노한 힘으로 달려가는 그런 난폭한 성질을 가진 염소였습니다. Dan ini adalah seperti seekor kambing yang sangat ganas, ia menyerang dengan keganasan yang hebat. 그리고 7절에서 8절까지를 보면은 이 숫염소의 뿔에 대해서 자세하게 설명하고 있습니다. Dan di dalam ayat 7 dan 8 dijelaskan dengan detail tentang tanduk dari kambing jantan ini. 숫양과 숫염소 둘 다
무서운 뿔을 가졌습니다. Baik domba jantan maupun kambing jantan, keduanya memiliki tanduk yang menakutkan. 뿔은 능력, 권위, 통치를 의미합니다. Tanduk ini menandakan atau melambangkan kekuatan, kekuasaan, dan pemerintahan. 숫염소가 숫양을 쓰러뜨립니다. Dan kambing jantan ini menanduk dan menghempaskan domba jantan. 이 숫염소가 강성할 때에 뿔이 꺾이고 현저한 뿔 넷이 솟아납니다. Dan ketika ia sampai pada puncak kuasanya, maka patahlah tanduk yang besar itu, lalu pada tempatnya tumbuh 4 tanduk yang aneh. 자, 이것이 아주 특이한 그런 내용입니다. Jadi ini adalah penglihatan yang sangat unik. 숫염소가 숫양을 쓰러뜨리며 이 숫염소가 강성할 때에 뿔이 꺾이면서 현저한 4개의 뿔이 솟아올랐다는 것입니다. Jadi Daniel melihat bahwa kambing jantan ini menunduk dan menghempaskan domba jantan. Dan ketika ia sampai pada puncak kuasanya, patahlah tanduknya yang besar itu, lalu pada tempatnya tumbuh 4 tanduk yang aneh. 그리고 놀라운 것은 4뿔 중에서 작은 뿔 하나가 솟아납니다. Dan yang lebih aneh lagi adalah bahwa di antara 4 tanduk itu muncul 1 tanduk yang kecil. 이 작은 뿔은 남쪽과 동쪽과 영화로운 땅, 즉 예루살렘을 향하여 심히 커져 나갑니다. Dan ia menjadi sangat besar ke arah selatan, ke arah timur, dan ke arah tanah permai Yerusalem. 그리고 하늘 군대와 별들 중에 몇을 땅에 떨어뜨립니다. Dan dari bala tentara itu, dari bintang-bintang, dijatuhkannya beberapa ke bumi. 하나님을 대적하여 매일 드리는 성전 제사를 없애고 성소를 허물어뜨립니다. Ia membesarkan dirinya dan daripadanya diambil korban persembahan sehari-hari dan tempatnya yang kudus dirobohkannya. 그리고 2300주야 동안 하나님께 드리는 제사를 폐지하고 성소와 백성들을 짓밟습니다. Selama 2300 petang dan pagi, korban sehari-hari digantikan dan tempat kudus dan bala tentara diinjak-injak. 다니엘이 환상 속에서 본 그 내용을 이렇게 1절에서 9절까지 자세하게 기록을 하고 있습니다. Jadi penglihatan yang dilihat oleh Daniel itu ditulis dengan detail dari ayat 1 sampai 9. 중요한 것은 이런 환상이 과연 어떤 뜻을 가지고 있느냐는 것입니다. Tetapi yang lebih penting lagi adalah apakah makna daripada penglihatan ini. 다니엘이 환상 가운데 본 숫양과 숫염소 환상에 대한 해석이 뒤이어서 기록이 되어 있습니다. Tetapi penafsiran atau makna daripada penglihatan ini itu dapat kita lihat di dalam ayat-ayat berikutnya. 15절에서 17절 상반절 보면은 다니엘로 하여금 그 다니엘이 본 환상을 깨닫게 하는 그런 내용들이 기록이 되어 있습니다. Dan kalau kita melihat dari ayat 15 sampai 17a, di situ dicatat tentang arti daripada penglihatan ini. 사람이 들을 수 있는 소리로 가브리엘에게 이 환상을 이 사람에게 깨닫게 하라는 그러한 음성을 다니엘이 들었습니다. Waktu itu Daniel mendengar sebuah seruan kepada Gabriel yang dapat didengar oleh manusia. 다니엘이 이 환상을 보고 그 뜻을 알고자 했습니다. Ya, ketika Daniel melihat penglihatan ini, dia berusaha untuk memahaminya. 그때 천사장 가브리엘이 을레강변에 있는 다니엘에게 찾아왔습니다. Waktu itu Gabriel datang kepada Daniel yang berada di tepi sungai Ulai. 이때 다니엘은 두려워하여 땅에 엎드려 잠이 들고 맙니다. Dan waktu itu Daniel begitu terkejut dan jatuh tertelungkup. 천사 가브리엘이 다니엘에게 말하는 내용이 17절 하반절에서 19절까지 기록되어 있습니다. Dan dari ayat 17b sampai 19 itu adalah perkataan malaikat Gabriel kepada Daniel. 가브리엘이 잠이 든 다니엘을 깨우면서 말을 합니다. Waktu itu Gabriel membangunkan Daniel. 인자야 깨달아 알라고
다니엘에게 말했던 것입니다. Dia berkata kepada Daniel, pahamilah anak manusia. 이 말은 환상의 뜻을 알고자 하는 다니엘이 반드시 깨달아 알아야 한다는 그러한 메시지였습니다. Artinya bahwa Daniel harus memahami apa yang dia ingin pahami dari penglihatan tersebut. 그리고 이 환상은 정한 때 끝에 관한 것임을 가브리엘이 2번이나 다니엘에게 강조를 합니다. Dan Gabriel 2 kali menekankan tentang akhir zaman. 즉 세상 종말에 관한 신비로운 환상이라는 말입니다. Jadi ini adalah penglihatan mistis mengenai akhir zaman. 그래서 종말론을 연구하는 사람들은 반드시 이 다니엘서를 알아야만 합니다. Khususnya orang-orang yang mau belajar tentang eskatologi, mereka harus bisa memahami kitab Daniel ini. 왜냐하면 다니엘서에 세상 종말에 대한 예언들이 여러 군데 있기 때문입니다. Karena ada begitu banyak pasal-pasal yang mencatat tentang akhir zaman di dalam kitab Daniel ini. 20절을 보면은 숫양에 대한 해석이 기록되어 있습니다. Di dalam ayat 20 di situ ditulis tentang penafsiran domba jantan. 두 뿔을 가진 숫양은 메대와 바사 왕을 가리킵니다. Domba jantan dengan kedua tanduknya ialah raja-raja Media dan Persia. 두 뿔이 다 길었던 것은 이 메대 바사 연합군이 서쪽, 북쪽, 남쪽을 향하여 세력을 크게 확장한 것을 의미합니다. Fakta bahwa kedua tanduk itu tinggi berarti bahwa pasukan sekutu sangat memperluas kekuatan mereka ke arah barat, utara, dan selatan. 나중난 뿔 바사가 먼저 난 뿔 메대보다 더 길었던 것은 바로 이 바사의 세력이 메대보다 더 컸다는 것을 의미합니다. Yang terakhir memiliki tanduk yang lebih tinggi karena Persia, negara baru, memiliki kekuatan yang lebih besar daripada Media, negara yang lebih dulu ada. 그리고 21절 상반절을 보면은 숫염소에 대한 해석이 기록되어 있습니다. Sedangkan dalam ayat 21a itu adalah penafsiran tentang kambing jantan. 먼저 이 숫염소의 출처는 서쪽입니다. Dan asal dari kambing jantan ini adalah dari sebelah barat. 서쪽이라는 것은 헬라 제국을 가리킵니다. Ya, sebelah barat ini merujuk kepada negeri Yunani. 21절 상반절에 그러한 설명이 있습니다. Khususnya di dalam ayat 21a dijelaskan seperti itu. 이 숫염소는 땅에 발이 닿지 아니하고 온 주변에 두루 행하는 것은 빠른 속도로 세력을 확장해 나간다는 것을 의미합니다. Ia dikatakan bahwa ia tidak menginjak tanah, tetapi melintasi seluruh bumi dengan cepat dan memperluas kekuasaan. 숫염소가 숫양을 짓밟은 것은 주전 331년 헬라 제국에 의해서 바사 제국이 멸망하는 사건을 예언한 것입니다. Seekor kambing jantan menginjak-injak seekor domba jantan. Itu adalah tahun kejatuhan Persia, yaitu tahun 331 sebelum Masehi. 이제 숫염소의 뿔에 대한 해석 21절 상반절과 22절에 있는 내용을 자세히 살펴보겠습니다. Dan kita akan melihat penafsiran tanduk kambing jantan dalam ayat 21a sampai 22. 이 숫염소의 두 눈 사이에 있는 큰 뿔은 알렉산더 대왕을 가리킵니다. Tanduk besar di antara kedua matanya itu adalah Raja Alexander. 이 큰 뿔이 꺾임은 알렉산더 대왕의 요절을 예언한 것이죠. Sedangkan patahnya tanduk besar itu ialah merujuk kepada kematian muda Raja Alexander. 큰 뿔이 꺾이고 나온 네 뿔은 네 나라를 가리킵니다. Dan munculnya 4 tanduk dari tanduk besar itu yang patah, ini berarti akan muncul 4 kerajaan. 알렉산더 대왕이 젊은 나이에 죽고 그 왕수하에 있던 네 장군이 헬라 제국을 4등분해서 각각 나라를 지배하게 됩니다.
Karena Raja Alexander mati dalam usia yang masih muda, sehingga 4 jenderal di bawah Raja Alexander membagi Kekaisaran Yunani menjadi 4 wilayah. 22절 하반절에 있는 이 예언의 말씀이 역사 속에서 그대로 이루어지고 말았습니다. Dan nubuatan yang tertulis dalam ayat 22b ini benar-benar terjadi di dalam sejarah. 우리가 서두에 보았습니다마는 다니엘이 이 환상을 본 것은 주전 549년이었습니다. Seperti kita lihat di dalam awal seminar ini, ketika Daniel melihat penglihatan ini, itu terjadi pada tahun 546 sebelum Masehi. 오랜 세월 후에 다니엘이 본 그 환상이 그대로 역사 속에서 하나씩 다 진행되었다는 말씀입니다. Dan semua yang dilihat oleh Daniel ini benar-benar terjadi di dalam sejarah dunia ini. 우리는 이 숫염소에 4개의 뿔이 솟아 올라왔다는 것을 우리가 조금 더 자세하게 살펴보도록 하겠습니다. Dan mari kita melihat lebih detail lagi tentang empat tanduk yang muncul pada kambing jantan. 구약의 마지막 때에 헬라 제국이 넷으로 쪼개졌습니다. Jadi kekaisaran Yunani ini terpecah menjadi 4 di akhir perjanjian lama. 조금 전에 설명한 대로 알렉산더 왕이 젊은 나이에 죽고 그 알렉산더 왕 밑에 있던 4 장군에 의해서 헬라 제국이 넷으로 쪼개졌습니다. Seperti saya katakan tadi bahwa Alexander ini mati pada usia yang masih muda sehingga 4 jenderal di bawah dia membagi kekaisarannya menjadi 4 wilayah. 동쪽은 시리아로서 셀레쿠스 왕조가 지배를 했습니다. Jadi sebelah timur itu ada Syria, Seleukia. 그리고 남쪽은 이집트로 프톨로메오가 지배를 했습니다. Dan di sebelah selatan itu ada Mesir yang dikuasai oleh Ptolemeus. 그리고 서쪽은 마케도니아로서 키산더가 이 지역을 지배했습니다. Sedangkan di sebelah barat ada Makedonia yang diperintah oleh Kassandros. 북은 소아시아를 가리키며 리시마쿠스가 지배를 했습니다. Sedangkan di utara ada Asia Kecil yang dikuasai oleh Lysimachus. 이렇게 헬라 제국이 넷으로 분할이 되면서 많은 전쟁들이 일어납니다. Jadi ketika kekaisaran Yunani terpecah menjadi 4 seperti ini, maka terjadilah begitu banyak peperangan di antara mereka. 다니엘서 마지막 부분에 이런 내용들이 자세하게 기록이 되어 있습니다. Dan di bagian akhir daripada kitab Daniel, hal-hal itu akan dijelaskan lebih detail lagi. 자, 이렇게 구약의 마지막 때에 헬라 제국이 넷으로 나뉘어지는데 그것이 바로 숫염소 환상인 것이죠. Jadi seperti dikatakan tadi bahwa terbaginya menjadi 4 kekaisaran Yunani ini, itu adalah arti daripada kambing jantan. 여기서 이제 종말론과 관계되는 것은 4뿔 중에 또 다른 한 작은 뿔이 올라와서 하나님을 대적하는 일이 발생하는데 그 내용이 좀 상당히 복잡합니다. Dan yang berkaitan dengan eskatologi di sini adalah tentang tanduk terakhir yang kecil yang muncul yang melawan yang maha tinggi. 염소의 4뿔에서 올라오는 작은 뿔에 대한 해석이 23절에서 25절까지 기록되어 있습니다. Di dalam ayat 23 sampai 25 itu adalah berisi penafsiran tentang tanduk kecil. 이 작은 뿔은 얼굴은 뻔뻔하며 속임수에 능한 자라고 소개하고 있습니다. Dijelaskan bahwa tanduk kecil ini adalah raja dengan muka yang garang dan yang pandai menipu. 타인의 힘을 빌어서 강한 자들과 거룩한 백성들을 멸망시킬 것입니다. Dengan bantuan orang lain, orang-orang berkuasa akan dibinasakannya, juga umat orang kudus. 평화로운 때에 많은 무리들을 멸할 것입니다. Dan dengan tidak disangka-sangka banyak orang akan dibinasakan.
만왕의 왕 되시는 하나님을 대적합니다. Ia akan bangkit melawan raja segala raja. 그러나 그의 결국은 사람의 손으로 말미암지 않고 깨어지고야 맙니다. Tetapi tanpa perbuatan tangan manusia, pada akhirnya ia akan dihancurkan. 자, 이 작은 뿔의 그 역사적인 성취에 대해서 한번 살펴보겠습니다. Dan kita akan melihat tentang pencapaian historis dari tanduk kecil ini. 자, 구약 시대에 그 헬라 제국의 넷으로 나뉘어진 다음에 작은 뿔의 역할을 한 자는 셀레우코스 8대 왕인 안티오코스 에피파네스였습니다. Jadi yang dimaksud dengan tanduk kecil yang muncul dari 4 tanduk itu adalah Antiochus Epiphanes, Raja Seleukia yang ke-8. 그는 남쪽 이집트를 공격하고 돌아오면서 반란을 일으킨 예루살렘의 제사장들과 군대를 몰살하는 그러한 일을 했습니다. Ia membantai para imam dan pasukan Yerusalem yang memberontak sekembalinya mereka dari menyerang Mesir. 3일 동안 유태인들 8만 명을 학살하고 4만 명을 노예로 붙잡아 갔습니다. Dalam waktu 3 hari, 80.000 orang Yahudi dibantai dan 40.000 dijadikan budak. 그리고 성전 근처에 제우스 신상을 세웠습니다. Dia juga membangun patung Zeus yang berada di dekat bait suci. 그리고 성전에서 드리는 모든 제사를 폐지했습니다. Ia menghapus semua korban persembahan di bait suci. 3년 6개월 동안 이스라엘 백성들에 대해서 학정을 하다가 BC 164년에 그는 병사하고 말았습니다. Setelah melakukan kelalimannya selama 3 tahun 6 bulan, ia mati karena sakit pada tahun 164 sebelum Masehi. 다니엘이 환상 가운데 본 염소의 네 뿔에서 올라오는 작은 뿔, 그가 바로 안티오코스 에피파네스 8세였습니다. Jadi, dari penglihatan yang dilihat oleh Daniel tentang tanduk kecil yang muncul dari 4 tanduk, itu adalah Antiochus Epiphanes. 작은 뿔에 대한 이 다니엘서 8장에 기록된 이 모든 일들이 역사 속에서 구약 시대에 성취되었다는 말입니다. Artinya, segala sesuatu yang dilihat oleh Daniel tentang tanduk kecil ini itu benar-benar digenapi di dalam perjanjian baru. 우리는 25절 하반절에서 27절까지의 이 말씀을 가지고 다니엘서 7장 11번째 뿔, 즉 적그리스도와 서로 비교해 볼 필요가 있습니다. Jadi kita perlu membandingkan tanduk ke-11 Antikristus di dalam Daniel pasal 7. 다니엘서 7장 8절 하반절을 보면은 이 작은 뿔에는 눈과 입이 있어서 큰 말을 할 것이라고 했습니다. Di dalam pasal 7 dikatakan bahwa pada tanduk itu nampak ada mata seperti mata manusia dan mulut yang menyombong. 큰 말하는 입이 있어서 지극히 높으신 하나님을 대적할 것이라고 8장 25장 상반절에 기록되어 있습니다. Dan di dalam ayat 25a dikatakan mulut yang menyombong itu ia akan mengucapkan perkataan yang menentang yang maha tinggi. 그리고 성도들을 한 때와 두 때와 반 때, 즉 3년 반 동안 괴롭힐 것이라고 말씀합니다. B dikatakan dan mereka orang-orang kudus maksudnya akan diserahkan ke dalam tangannya selama 1 masa, 2 masa dan setengah masa atau 3,5 tahun. 그러나 다니엘서 8장 26절에 하면은 이 작은 뿔은 심판으로 완전히 멸망할 것이라고 말씀합니다. Tetapi di dalam Daniel pasal 8 ayat 26 dikatakan bahwa ia dihakimi untuk dimusnahkan dan dihancurkan. 이어서 27절을 보면은 성도들이 영원한 나라를 얻게 될 것이라고 말씀하고 있습니다. Dan dalam ayat 27 dikatakan bahwa orang-orang kudus akan diberikan kerajaan yang kekal. 자, 이제 또 우리가 계시록 13장에 나타나 있는 짐승, 즉 적그리스도와 또 비교해 볼 필요가 있습니다. Dan kita juga bisa membandingkan ini dengan
binatang yaitu antikristus dalam Wahyu pasal 13. 자, 이 짐승은 표범과 비슷하고 발은 곰의 발이며 입은 사자의 입을 가지고 있는 아주 특이한 짐승입니다. Dikatakan bahwa binatang ini adalah binatang yang unik, di mana dia serupa dengan macam tutul, kakinya seperti beruang, mulutnya seperti mulut singa. 용, 즉 마귀가 이 짐승 적그리스도에게 권세를 줍니다. Dan naga yaitu iblis akan memberikan kepada binatang ini yaitu antikristus kekuatan dan kekuasaannya. 신성 모독하는 입을 받고 42달 동안 일할 권세를 용 마귀로부터 받습니다. Dan antikristus ini akan menerima mulut yang penuh hujat dan melakukannya selama 42 bulan lamanya. 요한계시록 13장을 보면은 그가 입을 벌려 하나님과 하늘에 사는 자들을 비방할 것이라고 말씀합니다. Di dalam Wahyu pasal 13 dikatakan bahwa ia membuka mulutnya untuk menghujat Allah dan semua mereka yang diam di surga. 그리고 성도들과 싸워서 이기게 될 것이라고 말씀합니다. Dan juga dikatakan ia akan mengalahkan orang-orang kudus. 각 족속과 백성과 방언과 나라를 다스리는 권세를 얻을 것이라고 말씀하고 있습니다. Juga kepadanya diberikan kuasa atas setiap suku dan umat dan bahasa dan bangsa. 이것이 바로 요한계시록 13장에 기록된 적그리스도에 관한 내용입니다. Jadi ini adalah penjelasan tentang antikristus yang tercatat dalam Wahyu pasal 13. 우리는 이 요한계시록 13장의 적그리스도와 그리고 다니엘서 8장에 있는 그 네 뿔에서 나오는 작은 뿔은 같은 것이라는 것을 우리가 생각해야 합니다. Jadi kita harus berpikir bahwa antikristus yang tercatat di dalam Daniel pasal 8 dan antikristus yaitu binatang yang tercatat dalam Wahyu pasal 13 ini merujuk kepada satu entitas yang sama. 다니엘서 8장 26절을 보면은 가브리엘 천사가 다니엘에게 너는 그 환상을 간직하라고 말을 합니다. Di dalam pasal 8 ayat 26, Gabriel berkata kepada Daniel, tetapi engkau sembunyikanlah penglihatan itu. 왜냐하면은 주야에 대한 환상은 확실하기 때문입니다. Kenapa? Karena penglihatan petang dan pagi itu pasti. 주에 대한 환상은 여러 날 후의 일이라고 말씀합니다. Dikatakan bahwa penglihatan petang dan pagi ialah beberapa hal di kemudian hari. 그 말의 뜻은 구약의 마지막 때와 신약의 마지막 때 있을 사건이라는 뜻입니다. Artinya itu merujuk kepada peristiwa-peristiwa di akhir zaman perjanjian lama dan akhir zaman perjanjian baru. 하나님을 대적하며 매일 드리는 제사를 없애버리고 성소를 헐어버릴 것을 말씀합니다. Dikatakan bahwa ia membesarkan dirinya dan daripadanya diambilnya korban persembahan sehari-hari dan tempatnya yang kudus dirobohkannya. 2300 주야 동안 하나님께 드리는 제사를 폐지하고 성소와 백성을 짓밟을 것이라고 말씀합니다. Dikatakan bahwa selama 2300 petang dan pagi korban sehari-hari digantikan dan tempat kudus dan bala tentara diinjak-injak. 여기서 2300 주야에 대한 해석이 아주 난해합니다. 어렵습니다. Jadi memang penafsiran tentang 2300 petang dan pagi ini agak sedikit kompleks. 여러 가지 해석이 있습니다. Ada beberapa penafsiran tentang hal ini. 첫째는 문자 그대로 2300년을 가리킨다는 해석이 있습니다. Ya, ada penafsiran yang secara hurufiah yang berkata bahwa ini adalah tentang 2300 petang dan pagi. 둘째는 2300 주야는 하나의 상징적인 것이라고 해석하는 자가 있습니다. Dan juga ada yang menafsirkan bahwa 2300 petang dan pagi ini itu adalah arti yang simbolis. 또 하나의 해석이 있는데 2300 주야 하면은 주야 둘이 2회니까 2300을 둘로 나누면 1150이 됩니다. Dan juga ada penafsiran yang terakhir, petang dan pagi. Jadi 2300 ini dibagi dua. Artinya menjadi 1150 hari.
이것을 1년 365일로 나누면은 3.15년으로 그렇게 계산할 수가 있습니다. Ya, jadi ini kalau dibagi 365 hari dalam setahun, maka artinya adalah 3,1 titik-titik. 적그리스도에 의한 환난은 한 때와 두 때와 반 때, 즉 3년 반이라고 성경은 말씀합니다. Alkitab mencatat bahwa masa kesusahan yang akan dialami oleh orang percaya itu adalah 3,5 tahun. 2,300 주야와 3년 반을 비교해 보면 좀 비슷하다는 것을 발견합니다. Jadi kita menemukan bahwa 2.300 petang dan pagi ini itu mirip-mirip dengan 3,5 tahun. 2,300 주야에 대한 해석이 여러 가지가 있다는 것을 참고하시기 바랍니다. Jadi harus diperhatikan bahwa ada beberapa penafsiran tentang 2.300 petang dan pagi ini. 다니엘은 이 환상을 본 다음에 아주 쇼크를 받습니다. Dan setelah melihat penglihatan ini, Daniel menjadi sakit, terkejut, tercengang-cengang. 그 내용이 27절에 기록되어 있습니다. Itu tertulis dalam ayat 27. 이스라엘의 포로 기한 70년으로 이스라엘이 완전히 회복되는 것은 아니라는 그런 메시지를 담고 있는 환상입니다. Ini adalah penglihatan yang mengandung pesan bahwa Israel tidak sepenuhnya pulih setelah 70 tahun masa pembuangan di Babel. 다니엘은 예레미야가 예언했던 예루살렘의 황무함이 70년 만에 그친다는, 즉 포로 기간이 70년이라는 것을 예레미야서를 통해서 다니엘은 깨달았습니다. Daniel menyadari bahwa orang Israel akan berada di pembuangan selama 70 tahun sesuai dengan nubuatan Nabi Yeremia. 포로 기한이 끝이 나고 이스라엘 백성들이 예루살렘에 돌아가서 성전을 재건하고 나라를 재건하게 되지만은, 그러나 이스라엘이 완전하게 회복되는 것은 아니라는 것이죠. Artinya bahwa meskipun orang Israel akan kembali dari pembuangan, mereka dapat membangun kembali bait suci dan membangun negara mereka. Tetapi bukan berarti Israel akan dipulihkan sepenuhnya. 이스라엘이 완전하게 회복하기 위해서는 거쳐야 할 그런 과정들이 있다는 것입니다. Jadi untuk mengalami pemulihan sepenuhnya, ada begitu banyak proses-proses yang harus dilewati oleh bangsa Israel. 적그리스도에 의한 박해를 통과한 다음에, 그리고 이스라엘이 완전히 회복이 되며 하나님 나라를 기업으로 얻게 될 것을 말씀하고 있습니다. Jadi ayat ini sedang berbicara bahwa Israel akan sepenuhnya dipulihkan oleh Tuhan ketika mereka telah melewati masa kesusahan selama 3,5 tahun. 그 환란의 기간은 한 때와 두 때와 반 때, 즉 3년 반임을 말씀하고 있습니다. Dan masa kesusahan itu adalah 3,5 tahun. 그리고 이 환상으로 인해서 다니엘은 지쳐서 여러 날을 앓았다고 말씀하고 있습니다. Dan Daniel mencatat bahwa setelah melihat penglihatan itu, ia menjadi lelah dan jatuh sakit beberapa hari lamanya. 지난주에도 이 그림을 보여드렸습니다마는, 자, 우리는 이런 예언서를 공부하면서 오늘의 현 주소는 과연 무엇인가를 우리가 생각할 수 있어야 합니다. Dari minggu lalu saya juga sudah memperlihatkan diagram ini. Sambil kita belajar kitab Daniel, kita harus bisa membaca di mana posisi kita atau alamat kita pada hari ini. 성경은 창세기 시작해서 요한계시록으로 끝이 납니다. Alkitab dimulai dari kitab Kejadian dan diakhiri dengan kitab Wahyu. 창세기는 하나님의 천지 창조와 더불어 인류의 시작에 대한 말씀입니다. Kitab Kejadian berisi tentang permulaan daripada langit dan bumi dan juga permulaan daripada penciptaan Allah. 반면에 요한계시록은 하나님 나라가 완성될 것을 예언하고 있는 말씀입니다.
Sedangkan kitab Wahyu menubuatkan tentang penggenapan daripada kerajaan Allah yang kekal itu. 하나님의 창조의 역사가 시작되어서 그리고 완성될 때까지 그 역사적 과정을 하나님은 다니엘에게 환상을 통하여 보여주신 것이죠. Jadi dimulai dari kejadian hingga kitab Wahyu. Sejak permulaan daripada kerajaan Allah hingga digenapinya dalam kitab Wahyu. Allah memperlihatkan semua proses-proses historisnya melalui penglihatan yang dilihat oleh Daniel. 요한계시록에는 애굽에서 시작해서 마지막 8째 왕으로 인류 역사가 끝이 날 것을 예언하고 있습니다. Kitab Wahyu menubuatkan tentang akhir daripada dunia ini, dimulai dari kerajaan Mesir sampai munculnya raja yang ke-8 dalam kitab Wahyu. 반면에 다니엘서에서는 바벨론에서부터 해서 작은 뿔에까지 그 예언하고 있습니다. Sedangkan dalam kitab Daniel itu dimulai dari kekaisaran Babel dan berakhir pada tanduk yang ke-7 yang ada di dalam kitab Daniel. 요한계시록을 쓴 사도 요한은 로마 제국 시대에 예언을 했던 사람입니다. Ya, jadi Daniel adalah seorang yang bernubuat pada zaman kekaisaran Babel. 반면에 다니엘은 바벨론 제국에 있으면서 바벨론 제국의 총리로 있으면서 또 메데 바사 제국의 총리로 있으면서 하나님께로부터 받은 그 환상을 글로 기록한 것이죠. Dan dia menulis segala sesuatu yang dia terima dari Tuhan melalui penglihatan yang dia lihat. 그러나 두 사람이 세상 종말에 대한 예언의 말씀을 비교하면은 같은 맥락임을, 같은 흐름임을 우리가 알 수가 있습니다. Tapi kalau kita membandingkan dua penglihatan yang dilihat oleh Daniel dan Rasul Yohanes, ini memiliki alur yang sama. 결국 앞으로 신로마 제국이 나타날 것이며 그 신로마 제국에서 8째 왕 또는 작은 뿔, 즉 적그리스도가 나타나서 하나님을 대적하며 성도들에게 박해를 가하다가 예수님 재림으로 적그리스도는 심판을 받고 그리고 하나님 나라가 이루어질 것을 예언하고 있는 말씀입니다. Jadi artinya bahwa kedua penglihatan ini itu sama-sama berbicara tentang antikristus yang akan muncul, lalu menganiaya orang-orang kudus, dan setelah itu Tuhan Yesus akan datang kembali dan menghukum antikristus ini dan membawa orang-orang percaya untuk masuk ke dalam kerajaannya yang kekal. 저와 여러분들이 살고 있는 오늘 이 시대는, 오늘 이 시대의 현주소는 어디입니까? Jadi mari kita bertanya kepada kita masing-masing, kira-kira di mana alamat kita hari ini? 바로 이 시점에 있다고 우리는 말할 수가 있을 것입니다. Jadi kita dapat berkata bahwa kita sedang berada di titik ini sekarang. 넘겨주세요. 애니메이션이 옳지. 바로 우리가 이 시점에 있다고 말할 수가 있습니다. Ya, jadi kita sedang berada di titik ini sekarang ini. 아직 신로마 제국이 완성되지 않았습니다. Jadi Neo-Roma atau Roma yang baru itu belum muncul. 앞으로 신로마 제국이 완성이 되면은 거기서 적그리스도가 나타날 것입니다. Dan ketika Neo-Roma ini muncul, maka waktu itu juga akan muncul antikristus, yaitu si tanduk kecil. 그래서 우리가 살고 있는 이 시대는 아직 신로마 제국이 완성되지 않는 그런 시대에 우리가 살고 있다는 것을 알아야 할 것입니다. Jadi kita harus ingat bahwa kita sedang hidup di satu zaman di mana Neo-Roma ini belum muncul. 자, 이제 다시 한번 이걸 정리해서 설명하겠습니다. Sekarang mari kita simpulkan sekali lagi ini. 다니엘이 본 넷째 짐승의 제2 국면은 무엇입니까? Ya, apakah fase kedua dari binatang keempat yang dilihat Daniel?
그것은 요한이 본 일곱째 머리, 일곱째 나라가 이루어지려고 하는 그 시점과 맥을 같이 합니다. Itu sama alurnya dengan kepala atau kerajaan 7 yang dilihat Yohanes yang akan segera digenapi. 머지않아 열불로 이루어진 가칭 신로마 제국을 우리가 보게 될 것입니다. Dan tidak lama lagi akan muncul kekaisaran yang disebut Neo-Roma. 거기서 나올 작은 뿔, 곧 적그리스도와 부딪히는 그런 일이 있을 것입니다. Yang terdiri dari 10 tanduk. Ia akan bertabrakan dengan tanduk kecil yang keluar darinya, yaitu Antikristus. 성도들을 박해하며 하나님을 대적하는 그런 시대가 우리 앞에 도래한다는 것입니다. Jadi di hadapan kita akan tiba satu era atau satu masa di mana kita akan mengalami penganiayaan. 그것이 바로 요한계시록 8장 네 뿔에서 나오는 작은 뿔입니다. Itu adalah tanduk kecil yang muncul di dalam Daniel pasal 8 yang kita pelajari pada malam hari ini. 그가 바로 적그리스도라는 것이죠. Dan dialah Antikristus yang muncul di dalam Wahyu pasal 13. 예수님께서 영광 중에 재림하시고 이 작은 뿔 적그리스도를 심판하시고 그리고 영원한 하나님 나라를 이루실 것입니다. Ketika Yesus datang kembali dalam kemuliaannya, maka dia akan menggenapi kerajaannya yang kekal dan menghukum Antikristus ini ke dalam lautan api yang menyala-nyala. 자, 오늘 우리가 다니엘서 7장과 8장을 비교하면서 내용을 살펴보았습니다. Malam hari ini kita sudah belajar bersama-sama sambil kita membandingkan Daniel pasal 8 dan juga pasal 7 dengan Wahyu pasal 13. 그리고 요한계시록 13장과 또 비교해서 한번 정리해 보았습니다. Ya, jadi kita sudah membandingkan ini antara pasal 7 dan pasal 8, lalu pasal 8 dengan pasal 13 dalam kitab Wahyu. 다니엘이 환상 가운데 본 숫양과 숫염소 환상에 대한 내용을 우리가 살펴보았습니다. Kita sudah belajar bersama-sama tentang penglihatan mengenai seekor domba jantan dan seekor kambing jantan. 기도하겠습니다. Mari kita berdoa. 하나님 감사합니다. Terima kasih ya Bapa. 세상 종말에 있을 사건에 대한 예언의 말씀을 저희들 깨닫게 하신 것 감사드립니다. Terima kasih Tuhan karena Engkau menyingkapkan rahasia ini kepada kami semua. 장차 이런 일이 진행될 때에 예수님 다시 오실 날에 가까웠다는 것을 깨닫고 늘 깨어 기도하며 끝까지 승리하여 하나님 나라를 기업으로 얻는 하나님의 사람들 다 되게 하여 주시옵소서. Tolong kami semua ya Tuhan, ketika kami melihat tanda-tanda ini sedang bermunculan. Biarkan kami Tuhan selalu berjaga-jaga dan berdoa. Dan kami Tuhan tahu bahwa Tuhan akan datang kembali. Dan biarlah kami semua boleh mengalami kemenangan dan kemenangan sampai kerajaan-Mu digenapi sempurna. 예수님 이름으로 기도드립니다. Di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. 아멘.